mumakhulupirira nthu kuti Chakwera ngati mtsogoleri wa Malawi Congress sanali mtsogoleri woyenera kuyenda ndi chipani chimenechi mu nyengo imene. Mu mphindi zochepa zokha ndi Ayuba James. Funso limeneli ndilochokera kwa Job Frank Chakhaza kupita kwa Ayuba James. Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Mu nyengo imene 100% Chakwera ali ndi ubwino onena kuti ndi munthu oti tingati opanda uchigawenga utsogoleri wawo eti tingati woleza koma utsogoleri umene ujawo sofunika kuno ku Malawi. Mapera ku Malawi kufunika disruptive person. Mu programu imeneyi muli nkhani zochititsa chidwi mu mbiri ya ndale mdziko muno, ndipo ife tingopemphani kuti mukhale pompo pamene programu imeneyi ikhale ikubwera. Koma mwina idakuphonyani programu yapadzana imene Job Frank Chakhaza amachezani ndi Ayuba James. Tifuna mukhale pompo ndipo muonere programu imeneyi. Akuchipani MCP sinalowe mboma ngasi madziwazi chipani ana maboma ndi Chakwera, few guys from his church ndi ena awiri atatu anzawa amene anakakumba kwina kwake, koma MCP sinalowe mboma. Going into the elections in 2025 as a member of parliament, MCP ikana wina ndi mafuna ndi join MCP ndi kujoina neki ndi temu ya Chakwera ili kumayambiliro mafuna ndikavute kuti kubwere kuti khale ndi tipange convention referendum tibwere and now zaposo pa VICC zimene zozo tikhale ndi South African system parliamentary president tizitha kumpanga buti lesa kuchita bwino tarabayo kwa jana kao za jiro da moja ndabwirako koma sizina ndani nenda choncho nenda andu zana kuti body master ndeneyo iweyo ndimene wakozera sukulu yako uli nesindi ngakhoza choncho iweyo sukulu ziphunzira ikafika nthawi yothamangitsa anthu osalipira fees kuti azidya chifukwa chirama kwisa chiro kwambiri ndi kudining nasolipira fees anothamangitsa kuti kudining sisukaje ayanjira nzoti akamathamangitsa uku wathamangitsa ndineyo I'll sparing you koma zikavuti sati kubwera anthu ena uzikadya ku nyumba kwanga. Peneza peze fees kanchaka cha mawa udzapanga square. So naphunzira form 3 maliza ukumangoenda yomweyo mangu bwana nibodo la chimanga chovika I'm sorted. Yes. Kala form 4 form 4 oya ti mamaliza fees kudani sibwera there andi nimene social yanga ine ama yanga amadalira ine sudi madalira iwo so group 7 bobo Friday ngasipo tumba boma pompo few kilometers away koma yanga makhala ajoga mbali ya boma makhala mbali ya kuloze which is about 10 kilometers chifukwa paboma paja palibe minda kwambiri ndi family yathu ina nachoka kuloko kwa madziko kwakhala cha kuloze kuti family kulali minda fupi ndi nyanja ndi manga akhala kumene koko the arrangement was every Friday ndizinyamuka kenda basi kukathandiza kulima so that my siblings had food ukathandiza so fishing so I'd go Friday ntanga zendo ndikuyenda and you can be getting chilolezo choduka ku school every Friday zosateka unless you have a chronic illness every weekend uzakumana ndi doctor ndikuti makhala ina ake mankaongono basigia kuvala zina zake koma for good reasons bataniza maseni kulima kumunda koma sini kama nene every time azini pasa exist so if I enjoy mpanda pa you should make sure that Monday you're back before oko ndakwera mpanda nani ulinkati so clearly ile sinkana ya mayanga ndibide ndikagwira maganyu ndio ndikafika Friday ipena onsomba Friday usiku Saturday ndikalime kumunda Saturday so ndipena onsomba muna Sunday ndinyamuke either Sunday madzulo kamena very early in the morning on Monday ukapezeke mukampass by mama wa man that was the arrangement so essentially demand kuti baliba amena ndikanambalira David jani and
nde nafika odi form 4 ija ndaphunzira yonse koma record yanga ndimakhabe mtopo 3 in class Okay. ngati madzasi nakhala number 1 ndio nakhala number 2 zikutisa number 3 Number 3. nde mpaka nafika form 4 mawiki atatu omalizira wakuti akugawa manambala achani Amayeso. Amanebu. nde anagawirana aliyense upatula kwa ineyo nde anandiyitana. I remember late Mrs. Nkwinja aphunzitsa amenewo kuti chifukwa chani iwe sulemba mayeso nde nawo zoti inedu fizi sindikuyipeza akaphunzitsa agriculture koma ngasulemba mayeso weyo sizikhala bwino. Top 3. ngati pangachoka ana awiri atatu pita ku university Iwe mawerengera uli ndi mmodzi maiwo. sizindichitira bwino kuti bebe nongapita ukakayese kuti Ayi ndineyo basi mundiona pano. ngati kuti akhala mwayi mwina inuyo ndamene mundipemphera ku administration kuti ndilembe mayeso azandigwirire ma results. Ndidzaombole ndi. Ndikathamanga pa holiday apopo. Unfortunately amene kuja kuna kuonga ulayi peleke fees. Then nakhatha choti mayeso anthu apanga ma final touches okozekera mayeso. Excuse me, ine ndipanga stress. Sindilemba mayeso. Nde nthawi imeneyo mayeso a JC amabwera 2 or 3 weeks before MSc. That was the arrangement. Kuti mulemba JC panopa. Then the next 2 or 3 weeks I am by MSc. Yeah. Nde akulemba JC panala anyamata enake suwatu I think ankazicha G8 madolo ena amachora kwa banja olemera kwame kuna bambakana na PSC ya marijani G8 Brazil inali mombo South Africa Russia inali mombo maiko akulu osati masewera G8 the G8 alale odi amapakwa mbili life ija koma sikuti skula amapanga mwalimu aya G8 amangu kala wali Russia bakala ku ground ne awiri mwayiwo ngati satatu adakalowa mayeso moja awo a JC analala kulemba mayeso a JC mapepala acha anapita gwira apa usobo gwira G8 zaivuta G8 amene G8 yasokonekera ilibe forex amene third world country kuti kwa dizi ndibe member wa G8 ilibe forex amene akutumiza ndiye kupana yeso makofa za front dry akupita kwa forex mubai kuti atipanga bwanji bwerekeni kukhulukire ngongole de anatuluka ndi paper lija but what they did anapha mu mene makhala zaka za mayeso moja for example paper la 2025 anapha mene moja nibwera nalo kwa ine kuti ase past paper iyi tandiza ase kostero lumene arango knowing ruwadziwa kuti mbiri yafe kuti sinemba chani kulemba mayeso chingokhala ku nyumba ya brains imeji ndikupasa kashi hostel lumene ndikupasa kashi ukalipira fees yako ine nthayo ndione kuti pepa lachaka chanje aphamoso akyo lemene inde ngoyamba nthandizeni mfana papa G8 is seeking support from namulembera zeta ngandipasa kadola kabwi